Hello comrades, welcome to our channel English Buds. தமிழ் மூலமா ஆங்கிலம் கத்துக்கணும்னு நினைக்கிறவங்க நம்மளோட சேனலை சப்ஸ்கிரைப் பண்ணுங்க. நம்ம சேனல்ல இன்னைக்கு நம்ம பார்க்க போற சப்ஜெக்ட் phonetics. Phonetics for school children. Learn today, start to win today. An E at the end of a word will be silent and will make the first vowel long. An E at the end of a word will be silent and will make the first vowel long. ஒரு வார்த்தையின் இறுதியில் இருக்கும் ஈ என்ற எழுத்து உச்சரிப்பு அற்றதாக இருக்கும். அதற்கு முதலில் உள்ள உயிரெழுத்து நீண்டு உச்சரிக்கப்படும். இந்த பகுதியில் நாம் காணப்போகும் ஏ இன் உச்சரிப்பு ஏய். வாருங்கள் பாடத்திற்கு செல்லலாம். ஷ் ஏய் ஷேப் ஷேப். ட் ஏய் டேபிள் டேபிள். ஃபில் ஏய் flame flame. Sl a slate slate. Fur a fray frame. Sk a scale scale. Sp a spade spade. Sk a skate skate. K a cable cable. Bl a blade blade. S a safe safe. A made made. L a late late. A fable fable. Meet you in the next video. Bye bye.